Orikutureeba webare munonga omurebe waitu omurungi owa Tayari West ahabw'amakuru aga hanu na hariya. Nokimanya kurungi munonga ngu omuri Kigezi Region twinemu emyombo ninga shi emihondano nyamwingi na munonga ekwatiraine n'amataka. Omwami Joseph Barugahare naruga omu ofiisi ya President omu department ninga shi omu kabondo ak'eby'amataka. Ezi shaaha Twemereire omu disiturikiti eya Rubanda. Nookimanya kurungi munonga ngu omu kutambura kwawe omu bi orimu nainga ofiisi yaawe neevunaanizibwa munonga aha nshonga z'eby'amataka. Twenda ngu otugambire iwe nk'omuntu otwire omu kabondo ako, ni nshonga ki eziriyo nizikanyisa emihondano y'amataka na munonga omu kicweka kya Kigezi? Webare munonga nk'oku yabagamba amaziina Barugare Joseph. Ekitumire enshonga z'amataka nanga obwitano bw'amataka ni ba leaders obutagambira abantu amazima. Ekyakabiri n'enguzi. Omuntu kuba namanya eitaka ngu n'erya nanka kwonka akabura kumugambira amazima, tiiwe mpereza sente, ninza kukuhorereza, ninza kugira eki orampereze. Mbwenu omuri Kigezi nimwo ngu harimu enshonga nyingi z'amataka kwonka obu twataaha omuri Kigezi na Rubanda Ninteekateeka ngu enshonga z'amataka ofiisi ya purezidenti yoona ehika aha mwanya eyereebera omuntu w'ahansi kandi tukwatanisa na ba chairperson LC1 tukugambira amazima na munonga ba chairperson abakuteera sitampu aha mabaraha nanga aha ndagaano emirundi ebi obumwe nibareetana obutaka. Kandi ngaruka nsiima rdc wa Rubanda na DPC ahabw'okwakiira omurango ogu kureba ngu emihondano y'amataka eri omu mwanya ogu eryaza kukyendeera. Ahakuba ofiisi ya purezidenti yoona erikugira ngu hika aha mwanya ofune obujurizi batari kugira ngu banetere ebipapura omushango guri guta na guta. So kwija oku ori noreeba na n'oku oizire notambura hariho ekyakubaasa kukorwa omu kwenda kwihaho ebi byona kandi abantu ba buriijo bo nibamanya abashaija nibatwara emishango egi ninga ni bantu ki abashaija nibagizamu. Chairman w'entebe y'okubanza, chairman w'entebe ya kabiri. Nimpabura abantu ba Rubanda nanga eihanga ryona, buri omushango gwona gwaza kutandika ogw'eitaka nigutandikira LC1 gugumizamu guza LC2 gugumizamu kuhika omu kooti zoona kandi wahika omu kooti nikyo orikureeba emishango negaruka aha ground baaba bagurukire LC1 bakabatambuuka babura kubatwara nk'abantu abaine amagezi. Niinyenda kuhabura abantu abanyaihanga boona, LC1 nibo bantu bakuru abakumanya enshonga z'aha kyaro kandi na baakirinju ab'aha kyaro nibaba nibamanya amataka g'abantu oku garikutwaza. Maybe ekya muheru noza kutugambira kugira ngu oru rutayayo rwawe orurukureetera omuri Kigezi nitumanya ngu norutambura omu ma districts munana agakukwasiibwe. Nituza kukoma hanuya, ekibi ekikwetsire n'omuri rubanda honka ninga abanyakigezi abandi Rukungiri Kanungu bagire amatsiko kugira ngu noza kuhika eshaaha yoona. Orutaayo rwangye tikugira ngu nikoma omuri Rubanda nanga omuri Kigezi, nyetoroora buri hamwe hoona ahi bakunyeta aha kikwataine n'enshonga z'amataka na munonga arikuba aremereirwe atwirwe omu kooti bakumubuzabuza ngu turi aha ahabw'okuyamba abanya Uganda ahabw'okuba His Excellency Emishango emingi takabaasa kuhika aha gurawundi. Yaaba ajwekyerwa abikora ngu twahika aha gurawundi twamuheereza obujurizi obukwemarira. Webare munonga iwe ari natureeba ahabwa aga hanu na hariya ndi Kosbat Amanya omu district eya Rubanda kandi nitwija kugumizamu na nokureeba ngu twabahereza ebyo nyamwingi na munonga ebirikukwata aha mihondano y'amataka omu kicweka eki ekya Kigezi nangwa n'eihanga ryona. Ka turuge omu studio tugumize hamwe n'amakuru agandi.